Kepheng manwi chalaithani tabuk Tiprasa sikla hwnjaknairok jotoni slai bwskango achukjak. Lekha porao ungkulugo uslojak hwnphano sikok mangkhok wngthanio kepheng manwi chalaithanio le buini slai bwskangono. Baksa manjago, baksa yogwi thango, baksa noba police romrakya tangwi samung kotor achaijak. Obo haino mangpili, obo haino koktwma tini lukurok thanio tubujak. Rahul Debbarma sabo belaino samung kotor achaijak, tamni hwnmale raida chayatwi khwlaiwi rang swnamjak bai phekjaknai manwi paina phaimani Tiprasa sikla khoroksa Rahul Debbarmani thani, phiyaba a jorao o amchaini lukurokni mokolo kwlaiwi lukurok baino romjakha phekjaknai manwi paina phainai sikla khoroksa. Yagulo amchaini lukurokno koktwma horkha Kalyanpur thanao. Naimwthangbo phai sokpaikha patimani thaio, phiyaba kerong raida rakhokjak tongmani bai police khoroksani nogo hamnani hwnkhe sakhi nango. Sakhini bagwi police amchaini lukurokno samani, o amchaini lukurok khoroksabo sakhini bagwi gosiwi naharliya, haini bai Rahul Debbarmani nogo habwi phekjaknai manwi natugwi manliya police. Patimung Teliamura Uttor Maharanipur Chomoni amchaio. Aboni yagulo koktwma horkha amchaini lukurokno koktwma thumnaino, koktwma thumnaibo patimani thaio thangwi sogwikha. Aphurubo o amchaini lukurok mungsa khuk khengna nailiya. Tamni bagwi phekjaknai manwi phalnai Rahul Debbarmano kebengwi khorang tisaliya amchaini lukurok samung kotor achaijak. O Rahul Debbarma sabo bo bahai borok belai kheno samung kotor achai tongo tabuk khugo. Phekjaknai manwi painai siklani yago raida chayatwi swnamjak khok 200 rang nokol eba tatal mankha. Abono Kalyanpur PS habanokni police brindarokni yago yaphar rwjakha. Yagulo phekjaknai manwi painai phainai siklano horono tlangwi thangkha rehabilitation center ni adongrok. Phaidi haikhe patima thaio tamo wngwi tongkha koktwma thumnai Ojit Debbarmani report o nainai laino. Lamsogo Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuksong, ang norokni Ojit Debbarma haino hai o hor jorao thuya karwino ma phaimani kwmana kirio soi kubui bwkha bai hamjago o dophano hai sikok. O dophano kwmana kirimangno osuk wngkha. Tini o Teliamura amchaini bisingono khopjak Uttor Maharanipur Chomoni thai hinjago. O thai kaisa Tripura hasteni bisingo sinimung gwnang thai. Oro bono jotoni sai Khowai hangkorni bisingo MLA minister. Chongmani brum brumno oro bo minister wngo, chongmani brum brumno oro bo MLA wngo. Oroni lukurok belai husiar, belai sijak. Haini bagwi adai bo khaina kwrwng. Tini oro bo belaino koktwma kutung, ulo phunukgano yango naimwthang. Puila yangni borokno hagadi. Borokni bagwino oro bo ang Ojit Debbarma khorang tisa phaimani ani camera nugwi thangbaikha. Baksa hap thangbaikha hai sikok. Ang saisukno hamjago dophano hai si. Oro bo drugs phalnai manjakkha. Kaisa amchaini phaiwi malkhung bisingo dajak. Rehabilitation center ni takhuk rok phaijak, borokno belai hambai, borok bo dophani bagwi khabar bai tongo. Koktwma mankha ang phaikha, phiyaba camera bwskango hwnkhe khali thangbaikha. Tamoni bagwi khar abo ang siya. Chini simna bwsak kwma sanai kirijani chwng. Kokduk bai khe saro, "Hello, boro, phaidi, tabukno phaidi," kok sana pore kwbai thaka. Ei o kwma laima kwgwino tini chwng garing sakao sogo, abo kubui. O lachima bagwino tini chwng garing sakao sogo. O yang andra gundra di kisa phunukgano. Chwng Tiprasa media rok ba chini thani camera kaham rok kwrwi khapangni takhuk tei bukhuksong, phiyaba o yango police gari nuhur khna, obo khe Mongia kamini, obo khe Kalyanpur PS ni. Kainwi naimwthang, kainwi habanokni naimwthang Mongia kami bai Kalyanpur. Khoroksa ni bumung mention ang abo ang sak phangani bukhuktwi tikhlaiya. Thik o malkhung kwchak Eeco gari ni malkhung ni thik bising ni light. Chwng kisa yango thalainai, ani gana o phaina bagwi koni ang mamung phaino. Yang ni o je nok nuhurmani, ang saimanya mo nok naharna bagwi koni zoom khaiwi, mo nok saboni, phiyaba orono drugs phaljago. Orono drugs paina phaimani, orono drugs paina phaitani tabuk chwrai masa romjakmani. Malkhung bisingo rehabilitation center ni adong songbai. Tai babisa bwkha kami amchaio lama gwnang khe tas tongo, tas, janda munda tongo okrarok. Chwrai rok khe tha tha bulaio. Drugs nwngo, drugs chao, buma bupha khe tas tongo. Abo hai mangpili bo tongo. Uyango police rok tongo. Ani nogo hwnkhe kakrok bai hapkamo hai sikok. Bini nogo hwnkhe kakrok bai hapkamo. O nogo tang hap maya. O nogo tamung habwi maya. Tabuk khe swnglainai chwng naimwthang rokno. Khapangni takhuk tei bukhuk song thik orono. কি করছেন দিদি? ঘুম ধরছেন? ঘুম ধরছেন নি? Light dila. Aro flex di. Ni mo wngkong ya. আপনার মোবাইল, tar guri, mobile wngko better guri khe. ঘুমাইছেন গাড়ির ভিতরে? না তো। না, আপনি ঘুমাইছেন না? না তো। কি করছেন ওখান ধরে? গাড়ি থেকে এইভাবে ডিউটি করেন আপনারা? গাড়ি বসে বসে? কেন এসেছেন আপনারা এখানে? না, না, কেন এসেছেন আপনারা এখানে? ডিউটি করতে এসেছে তো, সরকারি ডিউটি পালন করতে না আপনারা? এইভাবে পালন করেন সরকারি ডিউটি আপনারা? ডক্টর মানিক সাহা, বর্তমান মানিক সাহা, মুখ্যমন্ত্রী কি বলছেন? নেশা মুক্তি ত্রিপুরা বানাবো বলছেন না? আপনারা গাড়ির ভিতরে বসে বসে এখানে নেশা মুক্তি করে নেবেন? এখানে দারোগা, ওসি সবাই গাড়ি থেকে নামিয়ে এখানে যার যার ডিউটি পালন করছেন, আর আপনারা এখানে গাড়ির ভিতরে ঘুমার। এইভাবে নেশা মুক্তি দিতে পারবেন? হিরি রাজ্য বানাইতে পারবেন এভাবে? Kok salaina, oro je phaijak borokni odhikari. আপনাদের মধ্যে কে অধিকারী? দয়া করে একটু কোন এখানে আইতে। Na borokni sir, ang phairwrwk yang thangrwrwk hai si kok, baksa malkhung bisingo thulaijak. Yangni unuhuri man tongkhana, oyo yangni phairwrwk nai, ha bisingni tal kormo peplai phaijak hai unok. Chwngkhurupjak. Saboni saimiya. Orono yasi surlaijak lukurok o amchaini. Orono drugs painani phaiwi chwrai masa tabuk atok. Obo Swrangchati TV channel banokya hai si kok. Ajit Debbarma bo banokya. Ke আপনাদের মধ্যে sabo nang officer sabo? Yang phai, yang phai. Sir, নমস্কার, স্যার। আপনি ও বিপদ। এত রাত্রে। ক্যামেরাটা বন্ধ করে দিন। না, কেন স্যার, ক্যামেরাটা? Sir, please, camera বন্ধ হইবে না, স্যার। আপনি কোনো কিছু কমেন্ট করবেন না এখানে। Nuhuri mankhana, oro bo sudu bo simiya, Agartala ni phone phaio, ani thani Agartala ni phone. Agartala ni phone phaio, koyekjon borok call khaio, tamoni bagwi flight mode ani bo mobile hai si kok. Oro phainani saka lamao bo ani oro mobile o phaio phone. Obo hai khe da chwng dophano mwthangnai. Obo hai khe da haste narwknai chwng. Comment khairikya kuno o daroga. Abo bini dosi kwrwi. Bo law and order palon khaina phaijak, tumi jao, aise ekhane. Kintu oro bo bukhuk khulokna hwnkhe no khwna jawab barnai. Abo chwng saimano kaham khaino. I hasteni system goto 25 bambo bo hai, i hira rajyo bo hai, o rajyo jut sorkar bo hai si kok. Police comment khairikya. থাকবো না চাকরি। এটা আমার জানা আছে। System এরকম এই রাজ্যের। O nogo hablai rwya tabuk. Buma bodol kwmai thangkha. Ang o je Debbarma le phunuknai hai si kok. O nogo hablai rwya. Oroni borok rok ano call khaio. Oro o drugs phalnai tongo. Drugs phalna phaithani romjakha. Rang 2 number note palda paldi khaithani manjakha obo hai koktwma. Tabuk o yang lukurok bai khe kok salai nai. Obo haste ni bisingo mung gwnang thai o Chomoni. Chomari burum burum no o jaga o neta montri wngo. NC Debbarma montri ni kami oro, bortoman tabuk Bikas sir ni kami oro. Nini kwbangma montri wng thangbai kha, phiya ba phekjaknai manwi phalma thaklaiya hai si kok. এখানে ডিউটি করতে এসেছে তো সরকারি ডিউটি পালন করতে না আপনারা? এইভাবে পালন করেন সরকারি ডিউটি আপনারা? ডক্টর মানিক সাহা, বর্তমান মানিক সাহা, মুখ্যমন্ত্রী কি বলছেন? নেশা মুক্তি ত্রিপুরা বানাবো বলছেন না? আপনারা গাড়ির ভিতরে বসে বসে এখানে নেশা মুক্তি করে নেবেন? ক্যামেরাটা বন্ধ করে দিন। না, কেন স্যার, ক্যামেরাটা? Sir, please, camera বন্ধ হইবে না, স্যার। আপনি কোনো কিছু কমেন্ট করবেন না এখানে। আপনারা এখানে গাড়ির ভিতরে ঘুমার। এইভাবে নেশা মুক্তি দিতে পারবেন? হিরি রাজ্য বানাইতে পারবেন এভাবে? Rahul ni bini baba ni bumung tamo? Rahul ni nok boro? Chomni. Hwnkhe nwng Rahul ki peddler da? Rahul phalnai da, mal phalnai da? Rahul phalnai. Oh. Hwnkhe nwng tini koita paikha bini thani? Tini maya kho. Maya kho, painai hin phaimani? Hwnkhe rang khe bwswk twi phai? 2000. 2000. Abo ki jali da? Nini baba ni bumung tamo? Ha? Hwnkhe rang khe bwswk twi phai? 2000. Abo ki jali da? Nini mung khai? Bimal Debbarma. Kami bro? Lokhochandra Para. Nono tahangwi nwng tini romjakha? Drugs paina hai. Drugs paina phaimani? Boro phaimani? Chomoni. Chomoni bo? Saboni thani drugs pai nwng? Rahul Debbarma. Rahul no khe tai sab tong sai mang? Bo saichung phaio. Nwng bisi bwswk pai tong bini thani wngkha drugs? Tei ek der mas. Ek der mas. Acha, drugs bolte bobo hai? Powder da ya injection da na o kota da? Kota. Kota. Bwswk khe pai kaisa? 200 taka. Kai bwswk rok tlang, waisa waisa tlang khai? Duita rok. Duita rok. Bwswk narwk bo kaisa bo? 200 taka khai. 200 taka. Rahul ni para khe borok? Chokmuni. O Chokmuni bono? Mohanpur Chokmuni. Nwng bo ebri khe sini? Bo bai agi yang haite haite sini. Bo khe niji na nahar ya first phal? Bo naharo tei phalo. Bo drugs phano bo phalo? Bono drugs sabo ri phai nwng saida manna ki aswk painai ba nwng le? Abole saimaya. Nwng logi tai sab sab phaimani? Ang logi ang dara masa phaio tei yong bwsla dara. Nini dara ok da? Nini dara ok? Bumung tamo? Sano Debbarma. Nini yong bwsla bumung khai? LG Debbarma. Bobono twi norok tini oro ma phaimani? Chwng tini phaimani karon hwnkha khe chini Moharanipur amchaio tabuk romdi drugs o area ni borok rok o drugs painai phainai, bumung tam swkamo cherai masa ta Lokho Chandra bini para. Jai hok. O amchaini borok rok bo drugs paina phaio. O jen peddler hwnkhe Rahul Debbarma bini yago drugs paina phaio. Hwnkhe para protibasi bono hate nate romkha jen bo jen drugs paina phaimani, hwnkhe Rahul khe mal yaphar tongo aphuru. Hwnkhe Rahul khe khar thangkha, hwnkhe cherai khe manjakha. Manjakma pore hwnkhe no para protibasi jotono twi phaikha cheraino ei Rahul ni nogo. Hwnkhe chwng chini Khowai Anti Drugs Committee chini team no call khairokha elaka basi rok. Hwnkhe chwng aphuru phaikha. Aphuru phaima pore hwnkhe no jotono elaka basi bo tongo. Hwnkhe chwng search khaina bisingo boni Rahul ni nogo habwi check khaina naimani aphuru no thik time o phaikha police prosason, Kalyanpur PS ni police prosason phaima pore hwnkhe no borok chwngno na khlaikha jen oro chwng ko khlai maya kho, ain mote chwng khlainai, borok sano bo jaga wngko. Norokni to kwbangma mangpili obo hai tongo je norok kwbangma jaga o no raid khaio, ya khe ba drugs success bo wngo. Hwnkhe tini oro je norok o nogo habna naikha norok? Tini habna naikha, habna naiphano police prosason en time o phairikha, chwng habna naiphuru no hwnkhe police prosason rok borok thangwi tam kok sakha saimaya, oro ni jen Rahul ni guardian rok bai. Guardian rok borok sai phai tam salaikha hwnkhe chwngno phai sao, borok wngko sara sakhi sara borok oro hapmaya phu. Hwnkhe borokno bo chwng sakha norok hapdi, norok search khaidi hinwi chwng hapya hinwi. Hwnkhe police prosason jen Kalyanpur PS ni borok sao, chwng hapmano chwngno khe sakhi marinai, o elaka basini charjon sakhi hinwi sao. Borok hwnkhe sakhi to tak oro elaka basi jehetu borok khe sao mal soho se borok se or jaga si main peddler. Bono rom khai se chwng sakhi rinai hinwi sao. Hwnkhe borok sano tabuk se sakhi ridi chwng search khainai hinwi. Arpore chwng hapmaliya borok sao chwng bo ain moto. Sompuno norokno ki police mana da khlai hapnani bagwi? Police mana khaio, direct mana khaio, borok sao chwng search khainai, chwng sakhi. Police search kha khaikha? Borok khaiya, borok sao jen sakhi nangnai hinwi. Borok sao elaka basi no charjon sakhi. Norokni bade police search da khaikha? Khaiya ko, search khaiya ko. Khaiya ko da? Norok khorok bwswk no mankha tini abo hai drugs chanai no? Drugs chanai tini masa mankha. Bini thani mal tong? Bini thani mal tongo, kainwi kaitham tongo. Bo jen mane paikha ta bini thani pai wngkha. Nani bagwi? Police mana khaio, direct mana khaio, borok sao chwng search khainai,